Chant troisième. Chute. D'où venez-vous, pudeur, noble crainte, ô mystère, qu'au temps de son enfance a vu naître la terre? Fleur de ses premiers jours qui germait parmi nous, rose du paradis, pudeur, d'où venez-vous? Vous pouvez seul encore remplacer l'innocence, mais l'arbre défendu vous a donné naissance. Au charme des vertus, votre charme est sans égal, mais vous êtes aussi le premier pas du mal. D'un chaste vêtement votre sein se décore, Ève avant le serpent n'en avait pas encore. Et si le voile pur orne votre maintien, c'est un voile toujours, et le crime a le sien. Tout vous trouble, un regard blesse votre paupière, mais l'enfant ne craint rien et cherche la lumière. Sous ce pouvoir nouveau, la Vierge fléchissait, elle tombait déjà, car elle rougissait. Déjà presque soumise aux joues de l'esprit sombre, elle descend, remonte et redescend dans l'ombre. Tel on voit la perdrix voltiger et planer sur des épris brisés qu'elle voudrait glaner, car tout son nid l'attend. Et si son vol se hasarde, son regard ne peut fuir celui qui la regarde. Et c'est le chien d'arrêt, qui sombre surveillant, la suit toujours, d'un œil fixe et brillant. Ô des instants d'amour ineffable délire, le cœur répond au cœur comme l'air à la lyre. Ainsi qu'un jeune amant, interprète adoré, explique que le désir par lui-même inspiré, et contre la pudeur aidant sa bien-aimée, entraîne dans ses bras sa faiblesse charmée, tout enivré d'espoir, plus qu'à demi vainqueur, prononce les serments qu'elle fait dans son cœur, le prince des esprits, d'une voix oppressée, de la Vierge timide, expliquait la pensée. Éloa sans parler disait « Je suis à toi », et l'ange ténébreux dit tout bas « Sois à moi ». Sois à moi, sois ma sœur, je t'appartiens moi-même. Je t'ai bien mérité, et dès longtemps je t'aime, car je t'ai vu un jour. Parmi les fils de l'air je me mêlais, voilé comme un soleil d'hiver. Et je revis une fois l'ineffable contrée, des peuples lumineux, la patrie azurée, et n'eus pas un regret d'avoir quitté ces lieux, où la crainte toujours siège parmi les dieux. Toi seul m'apparus comme une jeune étoile, qui de la vaste nuit perce à l'écart le voile. Toi seul me parut ce qu'on cherche toujours, ce que l'homme poursuit dans l'ombre de ses jours, le Dieu qui du bonheur connaît le seul mystère, et la reine qu'attend mon trône solitaire. Enfin par ta présence, habile à me charmer, il me fut révélé que je pouvais aimer. Soit que tes yeux, voilés d'une ombre de tristesse, aient entendu les miens, qui les cherchaient sans cesse. Soit que ton origine, aussi douce que toi, t'ait fait une patrie un peu plus près de moi. Je ne sais, mais depuis l'heure qui te vit naître, dans tout être créé, j'ai cru te reconnaître. Et j'ai 3 fois en pleurant passé dans l'univers, je te cherchai partout, dans un souffle désert, dans un rayon tombé du disque de la lune, dans l'étoile qui fuit le ciel qui l'importune, dans l'arc-en-ciel, passage aux anges familiers, ou sur le lit moelleux des neiges du glacier. Des parfums de ton vol, je respirais la trace. En vain, j'interrogeais les globes de l'espace. Du char des astres purs, j'obscurcis les essieux. Je voilais leurs rayons pour attirer tes yeux. J'osais même, enhardi par mon nouveau délire, toucher les fibres d'or de la céleste lyre. Mais tu n'entendis rien, mais tu ne me vis pas. Je revins à la terre, et je glissais mes pas sous les abris de l'homme où tu reçus naissance. Je croyais t'y trouver protégeant l'innocence, au berceau balancé d'un enfant endormi, rafraîchissant sa lèvre d'un souffle ami. Ou bien, comme un rideau développant son aile, et gardant contre moi, timide sentinelle, le sommeil de la Vierge aux côtés de sa sœur, qui rêvant sur son sein la presse avec douceur. Mais seul j'y retournais sous ma belle demeure, et j'y pleurais comme ici, j'y gémis, jusqu'à l'heure où le son de ton vol m'émut, me fit trembler, comme un prêtre qui sent que son Dieu va parler. Il disait. Et bientôt comme une jeune reine qui rougit de plaisir au nom de souveraine,
et fait à ses sujets un geste gracieux, ou donne à leur transport un regard de ses yeux, Éloa, soulevant le voile de sa tête, avec un doux sourire, à lui parler s'apprête, descend plus près de lui, se penche, et mollement contemple avec orgueil son immortel amant. Son beau sein, comme un flot qui sur la rive expire, pour la première fois, se soulève et soupire. Son bras, comme un lys blanc sur le lac suspendu, s'approche sans effroi, lentement étendu. Sa bouche parfumée en s'ouvrant semble éclore, comme la jeune rose aux faveurs de l'aurore, quand le matin lui verse une fraîche liqueur et qu'un rayon du jour entre jusqu'à son cœur. Elle parle, et sa voix dans un beau son rassemble ce que les plus doux bruits auraient de grâce ensemble. Et la lyre accordée aux flûtes dans les bois, et l'oiseau qui se plaint pour la première fois, et la mer quand ses flots apportent sur la grève les chants du soir aux pieds du voyageur qui rêve, et le vent qui se joue aux cloches des hameaux ou fait gémir les joncs de la fuite des eaux. Puisque vous êtes beau, vous êtes bon sans doute, car sitôt que des cieux une âme prend la route, comme un saint vêtement nous voyons sa bonté lui donner en entrant l'éternelle beauté. Mais pourquoi vos discours m'inspirent-ils la crainte? Pourquoi sur votre front tant de douleur empreinte? Comment avez-vous pu descendre du saint lieu? Et comment m'aimez-vous, si vous n'aimez pas Dieu? Le trouble des regards, grâce de la décence, accompagnait ces mots, forts comme l'innocence. Ils tombaient de sa bouche, aussi doux, aussi purs que la neige en hiver sur les coteaux obscurs. Et comme, tout nourris de l'essence première, elles les anges ont au cœur des sources de lumière, tandis qu'elle parlait, ses ailes alentour, et son sein et son bras répandirent le jour. Ainsi le diamant luit au milieu des ombres. L'archange s'en effraie, et sous ses cheveux sombres cherche un épais refuge à ses yeux éblouis. Il pense qu'à la fin des temps évanouis, il lui faudra de même envisager son maître, et qu'un regard de Dieu le brisera peut-être. Il se rappelle aussi tout ce qu'il a souffert après avoir tenté Jésus dans le désert. Il tremble, et son cœur où l'enfer recommence, comme un sombre manteau, jette son aile immense, et veut fuir. La terreur réveillait tous ses maux. Sur la neige des monts, couronne des hameaux, l'Espagnol a blessé l'aigle des Asturies, dont le vol menaçait ses blanches bergeries. Hérissé, l'oiseau part et fait pleuvoir le sang, monte aussi vite au ciel que l'éclair en descend. Regarde son soleil, d'un bec ouvert l'aspire, croit reprendre la vie au flamboyant empire. Dans un fluide d'or, il nage puissamment, et parmi les rayons se balance un moment. Mais l'homme l'a frappé d'une atteinte trop sûre. Il sent le plomb chasseur fondre dans sa blessure. Son aile se dépouille, et son royal manteau vole comme un duvet qu'arrache le couteau. Dépossédé des airs, son poids le précipite. Dans la neige du mont, il s'enfonce et palpite, et la glace terrestre a d'un pesant sommeil fermé cet œil puissant, respecté du soleil. Tel, retrouvant ces mots au fond de sa mémoire, l'ange maudit pencha sa chevelure noire, et se dit, pénétré d'un chagrin infernal, triste amour du péché, sombre désir du mal, de l'orgueil, du savoir gigantesque pensée, comment ai-je connu vos ardeurs insensées? Maudit soit le moment où j'ai mesuré Dieu, simplicité du cœur à qui j'ai dit adieu. Je tremble devant toi, mais pourtant je t'adore. Je suis moins cruel puisque je t'aime encore. Mais dans mon sein flétri tu ne reviendras pas. Loin de ce que j'étais, quoi, j'ai fait tant de pas. Et de moi-même à moi, si grande est la distance, que je ne comprends plus ce que dit l'innocence. Je souffre, et mon esprit par le mal abattu ne peut plus remonter jusqu'à tant de vertu. Qu'êtes-vous devenu, jour de paix, jour céleste, quand j'allais, le premier de ces anges modestes, prier à deux genoux devant l'antique loi, et ne pensais jamais au-delà de la foi. L'éternité pour moi s'ouvrait comme une fête,
et des fleurs dans mes mains, des rayons sur ma tête, je souriais, et j'aurais peut-être aimé. Le tentateur lui-même était presque charmé. Il avait oublié son art et sa victime, et son cœur un moment se reposa du crime. Il répétait tout bas, et le front dans ses mains: si je vous connaissais, ô larmes des humains. Ah, si dans ce moment la Vierge put l'entendre, si la céleste main qu'elle eût osé lui tendre l'eût saisi, repentant, docile à remonter, qui sait, le mal peut-être eût cessé d'exister. Mais sitôt qu'elle vit sur sa tête pensive de l'enfer déceler la douleur convulsive, étonnée et tremblante, elle éleva ses yeux. Plus forte, elle parut se souvenir des cieux, et souleva 2 fois ses ailes argentées, entr'ouvrant pour gémir ses lèvres enchantées, ainsi qu'un jeune enfant, s'attachant au roseau, tente de faibles cris étouffés sous les eaux. Il la vit, prête à fuir vers les cieux de lumière. Comme un tigre éveillé bondit dans la poussière, aussitôt en lui-même et plus fort que jamais, retrouvant cet esprit qui ne fléchit jamais, ce noir esprit du mal qu'hérite l'innocence, il rougit d'avoir pu douter de sa puissance. Il rétablit la paix sur son front radieux, rallume tout à coup l'audace de ses yeux, et longtemps, en silence, il regarde et contemple la victime de ciel qu'il destine à son temple. Comme pour lui montrer qu'elle résiste en vain et s'endurcir lui-même à ce regard divin. Sans amour, sans remords, au fond d'un cœur de glace, des coups qu'il va porter, il médite la place. Et pareil au guerrier qui, tranquille, à dessein, dans les défauts du fer cherche à frapper le sein, il compose ses traits sur les désirs de l'ange. Son air, sa voix, son geste et son maintien, tout change. Sans venir de son cœur, des pleurs fallacieux paraissent tout à coup sur les bords de ses yeux. La Vierge dans le ciel n'avait pas vu de larmes, et s'arrête. Un soupir augmente ses alarmes. Il pleure amèrement, comme un homme exilé, comme une veuve auprès de son fils immolé. Ses cheveux dénoués sont épars, rien n'arrête les sanglots de son sein qui soulèvent sa tête. Éloa vient et pleure. Ils se parlent ainsi. Que vous ai-je donc fait? Qu'avez-vous? Me voici. Tu cherches à me fuir, et pour toujours peut-être. Combien tu me punis de m'être fait connaître. J'aimerais mieux rester, mais le Seigneur m'attend. Je veux parler pour vous, souvent il nous entend. Il ne peut rien sur moi, jamais mon sort ne change, et toi seul es le Dieu qui peut sauver un ange. Que puis-je faire? Hélas, dites, faut-il rester? Oui, descends jusqu'à moi, car je ne puis monter. Mais quel don voulez-vous? Le plus beau, c'est nous-mêmes. Viens. M'exiler du ciel? Qu'importe si tu m'aimes, touche ma main. Bientôt, dans un mépris égal, se confondront pour nous et le bien et le mal. Tu n'as jamais compris ce qu'on trouve de charme à présenter son sein pour y cacher des larmes. Viens, il est un bonheur que moi seul t'apprendrai. Tu m'ouvriras ton âme, et je l'y répandrai. Comme l'aube et la lune, au couchant reposées, confondent leurs rayons, ou comme la rosée, dans une perle seule, unit deux de ses pleurs, pour s'empreindre du baume exhalé par les fleurs, comme un double flambeau réunit ces 2 flammes, non moins étroitement nous unirons nos âmes. Je t'aime et je descends, mais que diront les cieux? En ce moment, passa dans l'air, loin de leurs yeux, un des célestes chœurs, où parmi les louanges on entendit ces mots que répétaient les anges. Gloire dans l'univers, dans les temps, à celui qui s'immole à jamais pour le salut d'autrui. Les cieux semblaient parler, c'en était trop pour elle. 2 fois encore, levant sa paupière infidèle, promenant des regards encore irrésolus, elle chercha ces cieux qu'elle ne voyait plus. Des anges au chaos allaient puiser des mondes, passant avec terreur dans ces plaines profondes, tandis qu'ils remplissaient les messages de Dieu, ils ont tous vu tomber un nuage de feu. Des plaintes de douleur, des réponses cruelles, se mêlaient dans la flamme au battement des ailes.
Où me conduisez-vous, bel ange? Viens toujours. Que votre voix est triste, et quel sombre discours! N'est-ce pas Eloa qui soulève ta chaîne? J'ai cru t'avoir sauvée. Non, c'est moi qui t'entraîne. Si nous sommes unis, peu m'importe en quel lieu. Nomme-moi donc encore, ou ta sœur, ou ton Dieu. J'enlève mon esclave, et je tiens ma victime. Tu paraissais si bon, oh, qu'ai-je fait? Un crime. Seras-tu plus heureux? Du moins es-tu content? Plus triste que jamais. Qui donc es-tu? Satan.